Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de onorar bái Muhammod Anos. Añí uggúa Rohingya community r fua. Añí kissú Bangali bái ókkolor fúañti miliyóre onorálla uggúa software create goijjí. Tóile e software gán añárattún ehón, ibár mazé software ibá haz soler, ibá óilde añárar software or logo, añárar software or nam óilde Rohin Link. Tóile e software gán ehón already Play Store or mazé aigiyói. Software ibá aónor fore already dui tin dinor bútore download gorá yó start ói giyói. Yar bade software ibár mazé onorá ki ki gorí faribá? Software ibár mazé onorá gorí faribá de have fun, reel, marketplace, education, job. Endilla aró onorá student ókkolólla, zará English ot word zano, kintu Rohingya hotár mazé ibár mani ki hoó de yían no zano, ítaralla uggúa añára eçé dictionary add goijjí. Onorálla ekkán aró bicí kúcir hóbor, añára e software ibár mazé arekkán jinis add gorír. Yían óilde school or zedún añárar camp or mazé school ókkol foradde, endilla awain ókkol asé. Eçé zodi principal e saá de ói tákile, school or honó certificate, endilla marksheet, endilla exam or honókkán jinis zodi honókkán share goittó saá de ói tákile, student ókkolore yíanor maiddome share gorí faribó. Yían zodi principal e dedde ói tákile, cúde student ókkole sai faribó de. Ar student ókkole ítarar certificate ókkol duniyar ze honó zagattún ítara entú download gorí loi faribó. Eçé zodi principal e yían tuli dedde ói tákile. Te añí uggúa Rohingya community r fua, onorá zodi añáre support goródde ói tákile, añí onorálla aró bála kessú goríbolla añáttún acá asé. Bála kessú honó jinis nái. Yíanolla bóli añí onorálla taratari gorí honó haz gorí no farir, añáttu asté asté haz gorá foré. Te añí uggúa Bangali báiyor fúañti miliyóre íbar laptop or mazé añí haz gorí. Onorá fottí zone deri no gorí Play Store ottún software gán install goró. Onorá zodi support goródde ói tákile añára onorálla bála kessú gorí faijjum. Software ibár mazé zodi onoráttún honókkán cómoccá ódde ói tákile onorá añáre zano, onorá añáre comment goró, yáto Messenger ottún añáre knock goró. Añí ennan solution goríbolla kucíc goríyum. Acá gorí onoráttún apps ó bála lagibó. Aijjar video óilde dur, onorár loi notun video mazé dahá óibo. Bála tákiban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.